abadala nabancinane bezivocavoca, bezilolonga, kukhuthazwa ezempilo kwakunye nokuthintela izifo. Umzimba yimonyakazi, siba sethembeni lo mzimba uyahlehla kakhulu ezifweni, kakhulukazi izifo ezoshukela, izifo ezo high. And as you can see here, we had like a 5-kilometer walk this morning. It was absolutely brilliant. And it's encouraging to see the gogos walking about. Abadala balamkele liphulo bathi wangali ngaqhubeleka. Hayi siphathe kakuhle amathuba njengalana siyawadinga. Ewe sine clubs zethu apha eKhayelitsha but amathuba okuba e-outing siyawadinga. Sizile silisebe kodwa ithemba lethu lelokuba abantu baseKhayelitsha bazawuqhubekeka nalomsebenzi nokuba sisekho. Basemagunyeni bakwacele abemi baseMzantsi Afrika baxhase iphulo labebhola yomnyazi ngoLwezihlan ukuxhasa iqela lalapha lomnyazi iProteas. Thule Joka kwindaba ze-SABC eKhayelitsha.